Jotono hambai, ani ro tini jara phainai ani media takhurokno. Tini party IPFT Council Constitution Committee bai jugal yamo, party IPFT ni hall sobai abo boni logi yo joining, tini yo kaham no joining wngha, 103 poribar o 317 voter, 317 voter, tini party IPFT yo join riha, aro ni bisingo joto ni bang bang phainai, Kangra ADC village ni bisingo 37 family, abo Monu Sulingta ADC village ni bisingo prai 17, 18 abo family, abo khetre bibhinno nini gau sobha ni hoite uroni 10 poribar, uroni 12 poribar, uroni 5 poribar khiye, joto jaga ni khiye no tini prai 103 nini family phaha, aro jaga o, kuno jaga o khe tin jona, kuno jaga char jona, kuno jaga khe panch jona porjonto voter tongo, karon chini Tiprasa, bishesh khe chwng jara Reang odhusito elaka, bo chwng PVTG primitive tribe, abo borok o hwnkhe chini family planning rok kwrwi, chwng sa ma mama no masting kheno chwng tongbaio, keha keha family rok o, tini pho separation wngya rok khe hoitoba chini panch jona, soi jona voters rok khe tongnai phano tongo, just aboni khe chini 103 family ni bisingo 317 jona voter, bibhinno rajnitik dol, Tripura rajyo o je rajnitik dol tongo, joto dol ni no, uroni dui tin jona, uroni panch dos jona khe pherao ye tini party IPFT tini Tripura land ni choba ba ADC elaka no twi ye prithok rajyo ni dabi khe ni thang thingyo, abo biskang ni bibhinno rajnitik mokabila tini na, nini hoitoba nini nirbachon, na nini bibhinno andolon, joto jaga o no maya sa Tripura land andolon ni choba o loge ri sinai hiye, tini ya chwng borok o yachak ye mai soha. Aboni bisingo no chwng tini tre tongphio, biskang ni 4 tarik November o sara Tripura rajyo o keha notification wngnai tini khnai ni bisingo, as a party ni supremo hisabo ang ei alochona o chwng je decision la phaimo, abo program ni bai phano tini alochona wngha, abo Kanchanpur ono chwng keha district program chwng khenai, aro jaga o je msa hamai, joto sara Tripura nini district ni no chwng chini kormi somorthok rok ek sathe phai chwng jomayet khenai, ebong sara Tripura rajyo ono atta district o atta jaga o sahani sao same time, same date, ebong district chini jeb jeb jaga o chini block tongo, aro jaga o gathering wngnai, abono no twi phano tini specially alochona wngha, ebong biskang ni tre nangmani jora o je khe wngni nang, na ADC nirbachon, na village committee nirbachon, na 2028 nirbachon, na Lok Sabha nirbachon, na Tripura land ni movement Delhi, Tripura, na nini North East, nini National Federation for New State bai November o chini andolon tongo Delhi o, aro jaga pho party IPFT jothesto chwng chini keha protinidhi ba chini representative chwng khenai aro, aboni bagwi jotto jaga no chwng tini thang khiye tre oha party IPFT ei 2018 ni poribesh no chwng tre oha come back khe tibi man bago chwng tao motamuti chini sophol ni dige lama chwng thang tongo, ebong Kanchanpur sub division pho rajyo ni loge loge no chwng sob somoy no tini party IPFT ni joining tauma twi mole sabai o party IPFT ni joining program ni sabai ya tini minister pho Mandai o program khe tongo, abo Gandachara o chini aro local netritto ba central ni jara daitto tonwi rok andolon khe tongo, mandini Samul Soilingta same obosta cholai tongo, Damsara side o bo chwng bisi balukya November ni sio boro doroner ekta joining program wngwi thang tongo, bo dekheno party IPFT aste aste chwng kaham ekta position o chwng Tripura land ni choba o tre bwkhak hiye bachanani bago chwng tiyar wngwi tongo, jotono khakchangha. Norok media ni through di phano chwng kaham hamya kok ma saphio, ebong kok phino chwng banogwi saya, je wngmo kok buino no chwng sai tongo, ebong tini o chwng first no borok wngha, abo yang khakchangha, ani special ani Kanchanpur division ni president, committee rok no, ebong Bwrwi Mothani ani division ni jara netritto tongnai rok, youth ni tongnai rok, akai ni rok jara CAC, MCC tongnai rok, joto ni sohojogita, ebong joto ni sathai bo bai no, tini aswk tangla twibla ebong tini kusping ni jokhong yakho, khetoni mairok phara mai muirok pho manya kho, ebong hubani kusping pho kwrwi kho, se mase mani ya tini masing bai barsani weather slai lai mani jora o tini beitai tini porjonto pho chini ei Anand Bazar circle o char panch jona borok thwiwi tongo, abo thwiwi joto jati gosti no tongwi tongo, abo baha aidroi thangye kok thwiwi thang khaiye tini chini party ni program tongo hinwi joto sohojogita ri mono nukye chwng hamya mani jora no pho chwng cover khe phiye, kaham ni jora no pho chwng joto mwkhang bahan no stop phiye. Bwskang ni haba o pho chwng joto yapri kha sena hiye norok nuk phai mai mano ang ani bektigoto pokho theke party IPFT Central Committee ni wngye ani paithaya hambai tini norok ni media ni through di phano hambai riye no ang norok bai kok khe khani samo borok no pai khakchangha.